Wirwar pung aji high school pathwak lamnang longri schemes laben women mati kehogalo kapajirpo. Pinar ko ni phai narke bari Mahamay constituency ki parlopon Wirwar ahavar pung aji high school pathwak lamnang Bharatiya Janata Party Mahamay Mandal Committee ahin pen patipe ponsi longri schemes laben women mati Gramya Sakhi under MGNREGA Saminangsu ID BP laben Harakha Development Block ahin pen kapanong pon kehogalo ke chingsi ba thongkep susi nimariya tuhan pojilpo Bharatiya Janata Party Mahamaya Mandal Committee ahin pen kapatini pon along majari pon mahin pulaki Mahamaya Mandal Committee President Purno India ahin pen si mai jari pon leben aluhi pachini pon babu diso ahin pen si aluhi pachini pon long range schemes leben women mati Gramya Sakhi kehogalo bang thongkep susi nimariya tuhan Karbialong Autonomous Council Lunsing teron ahin pen pajirpon leben halapu long range schemes pen kami bang thongkep susi arta kyo asar pilapen sarburat mapan ke chingsi long range schemes ahin pen pajirpon lasolong birbara hawaralong ka thangro alangsun global alangsun sikami Karbialong Autonomous Council Lunsing teron ahin pen ikupon lapen birbara hawaralong kisu kachilang ahin donangji matha konsi medical sub center ahin sitami ikupon lapen slab culvert lapen community hall lapen open stage anparta purada hepen chinglok binaan Wirwar habar kaching thurjia sai mu parjapon laswalong longpho polling station ni mardiat mapan bekar ommani blanket sitami anutin bang flat mapan sitami pajipon lapen Wirwar KCS unit satumapan guitar hini Karbialong Autonomous Council Lunsing teron ahin pen pajirpon laswani thon amatsi bang ingkoi so seba hu bang phiatok BJP asangalok chipau Laswamay long Karbialong Autonomous Council Lunsing teron lapen Khonsing rong pilapen Kachi rong pilapen Raju Disolapen Deputy Speaker Rita Singhi lapen BJP is Karbialong President Khonsing teron lapen Sima rong hang pipen chenglong BJP claim bang hu bang phiatom chitong nonsi Ingsam Jin pen pachunpon Tikilang Jun pen Monirambe Karbi Daily News Tim Mahamay ahin pen ningkan kimi akhir gumi pajiriba kasi pini laso arni kimi le thot arni sitami kedam tang MP election ahu CM sar kapin khat pen nilitum interaction program along padudam dolo lasi ladak pini dakani li homosi lo Mahamay homosi mukasong along rialong damsi haladak CM sar rat along anesan chulin lo asuki chulin ahu rat pen kaching wai kaching sai mati rat atum aning ke hang alam ke pihak kachicak tikan inilah so hem ni litum la sub center iklo lakang kupon lo dak ni litum cetong pon rapet medical in charge masih kang kupon lo lapen dak deputy speaker Rita Singhi ke hai tanang dun lapen de Raju Tiso ke hai matanang dun kacerong pipi baido tanang dun lapen nominated MSC Simarong pipi atum tanang dun nasi ni litum kado kawe tim Mahamaya hin mati Wirwar hin pen pini Khonsing rong pi ake hai aphan ninga klong pen choro lo lapen ilitum CM Dr. Tuliram rong hang phasita ninga klong pen Mahamay rat pen ilitum choro parlo alang wila son ke chak pen pini ladak nang pat ki claim pen nang patang pon thejpot ninga klong pen choro lo Pasal sonak dak ang lo hala so tourism department long ta klobor pa isialang sun kimido adak tani ilitum towar lapen adak octagonal set jate piknik ke bang atum kido gethak tangni longi aphana ladang ilitum non hedse kang kupon la ilitum la bang pho atum made deputy speaker pen chenglok ilitum bang si kang kupon lo la pen non ilitum kangjong sita men ilitum kang kupon hido la pen pini la sor ni ke mer ni bang ilitum program ke teng kondo je Bharatiya Janata Party bang dat pen ilitum Prime Minister Narendra Modi je rong rupajo apachi thuriya thanala ni ani ke hang kondo la sila sona scheme MGM rega scheme ke teng kondo hala so MGM rega scheme along itu lahaya sunia along rat along kapachilang ni kapalang ni bu Gramya Sakhi kuinut iklan bang phiaphan tangwai pon doji la so bang tani litum so certificate tapi ni keron pon kapatu tapente 2017 ani kan pen Karbialong Autonomous Council dolo la so phi ningkan ini phi bang ni lita long dolo la so PNRD department penta ini blanket tani jom keron pon ji la tani tu program site kedeng pondo la pente ni litum jongjung Mahamay tim mondola hin benetum isi asuni kang kupon do la bang long ri asuni asolong ri asuni bang tani litum arleng kisar pan itu oh hai aso amone datum hani litum hin pen
suri si bang thong ke ba bang pan pin ni tung kapajir kon itu asi pini non tung iya matung kan kado ya dang non program tan tung deng kon ji asala dang meeting on tanang tung han